Apa yang terjadi dengan Valentino Joko? Joko nampaknya mengalami sedikit masalah mesin, sementara Fabio Bokir mulai datang. Iya, oke, Bokir semakin dekat ke finish. Joko berhasil kembali melanjutkan balapannya dan terjadi duel di sana. Come on, satu tikungan terakhir. Siapakah yang berhasil finish? Oh no, kita harus mengecek dari tayangan lambat. Fabio Bokir yang tadi di depan sempat terpeleset dan Joko, Joko walaupun dengan keadaan mesin rusak ternyata berhasil finish pertama.